Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты дунеон ӕмӕ уӕрӕсейаг картофы мыггаджы куыстгӕнӕг компаниты минӕвӕрттӕ. Ӕхсӕзӕм хатт сӕ наукон семинары фӕлгӕты суазӕг кодта компани «Фат-Агро». Ацы аз специалисттӕ бӕлвырд ӕрдзырдтой инновацион технологитыл ӕмӕ картофы ног мыггӕгтӕ ӕрзайын кӕныны нырыккон методикӕтыл. Специалисттимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг дӕр цы ногдзинӕдтӕ базыдта, уыдонимӕ зонгӕ кӕны мах дӕр. Инди, Швейцари, Франци, Вьетнам, Уӕрӕсейы регионтӕ. Ацы аз семинары архайджыты географи уӕрӕх у, специалисттӕ та 150 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ кӕрӕдзиимӕ уайтагъд базонгӕ сты ӕмӕ сӕ картофы кой кӕнынӕй ничиуал урӕдта. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ фыццаджыдӕр пайда сты ног регионты ӕмӕ бӕстӕты минӕвӕрттимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Фӕзынынц ног бастдзинӕдтӕ. Специалисттӕ не вгъау кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Ам базонынц бирӕ ног информаци. Уый та рӕзты фӕндаг у. Цӕгат Ирыстоны картофы мыггаджы куыст куыд кӕнынц, уымӕй уазджытӕ разыйӕ баззадысты. Бирӕты бафӕндыд ӕмгуыст кӕнын. Ам цы зонындзинӕдтӕ райсӕм, цы фенӕм ӕмӕ цӕуыл сахуыр кӕнӕм, уый се ппӕтӕн дӕр пайда у. Презентацийы рӕстӕг та йӕ иууылдӕр бамбӕрстой, компани «Фатагро» нырыккон технологитӕй кӕй пайда кӕны. Тырнынц размӕ. Хӕрзхъӕд продукци уадзыныл кусынц. Уӕдӕ цы картофы ног мыггӕгтӕ ӕрзайын кӕнынц, уыдон дӕр цымыдисаг сты. Мах дӕр фӕнды размӕ цӕуын, ӕмӕ ацы куысты зынгӕ къахдзӕфтӕ чи акодта, уыдонимӕ ӕмгуыст кӕнын, уыдоныл ахуыр кӕнын. Ацы компанийы гӕнӕнтӕ та егъау сты, уый уынын ӕмӕ мын ӕхсызгон у. Семинар дыууӕ боны цӕудзӕн. Фыццаг бон докладтӕ ӕмӕ наукон куыстытыл ныхас. Уазджытӕн ӕгасцуай загътой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ компаниты къорд «Бавария-йы генералон директор Битарты Зелимхан. Я рад приветствовать вас на нашем ежегодном, уже шестом по счету семинаре, посвященном картофельному семеноводству. Ежегодно здесь, на этой площадке, собираются ведущие специалисты, ведущие компании этой отрасли. В этом году мы решили немного расширить формат нашего мероприятия. Республикӕмӕ ма ссыдысты Цӕгат Кавказы зылды республикӕты минӕвӕрттӕ. Семинарӕй разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ алчидӕр йӕхицӕн цыдӕр зонд ӕмӕ амынддзинӕдтӕ рахаста. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ европӕйаг куыстуӕттӕ дӕр се ргом махмӕ кӕй здахынц. Цӕгат Ирыстоны фӕлхасад цалдӕр азы парахат кӕны фӕсарӕнты. Азербайджан, Армени нӕ картофы мыггагӕй разы сты ӕмӕ йӕ ӕлхӕнынц. Уӕвгӕ та программӕ стыр ӕмӕ цымыдисаг у. Фыццаг бон ма семинары архайджытӕ бабӕрӕг кодтой цалдӕр объекты. Се хсӕн уӕрӕсейаг ӕмӕ европӕйаг картофы мыггӕгты селекцион центр Чермены хъӕуы, федтой центры куыстадон базӕ Джызӕлы дӕр. Семинары программӕмӕ гӕсгӕ дыккаг бон ноджы цымыдисагдӕр уыдзӕн. Ацӕудзысты, хӕрзмыггаг картоф кӕм зайын кӕнынц, уыцы быдыртӕм, Уӕллаг Зджыдмӕ. Зыхъуаты Жанна, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.